Әкем менің асқар тауым тірегім, бәрінен де сен қымбатсың білемін. Қанат қағып кетсем алыс қияға, сен деп соғар жұдырықтай жүрегім. Көмегімен біздерді мәпелеген, ардақты жан өмірде әкелеген. Бақыттымын өмірде әкем барда, сол бастаушым биікке жетелеген. Асқар тауым аман жүр аяулы әкем. Жақсы өнеге бердіңіз мақтан әйтем. Кіп кішкентай жүрегім сендіреді. Мен өзімді әкетай бақыт етем. Ата анам. Өмірдегі ең қымбат адамдарым. Олар мені жақсылыққа, әдептілікке, адамгершілікке тәрбиеледі. Сабақта да, үйде де, ұқыпты, тәртіпті, саналы бала болса екен деп тілейді. Әсіресе, түп қазығың, отаның, ар-намысың, тілің, Кәусар бұлағың, ұстазың, қамқоршың, әкең, ақылшың, анаң деген сөздері көңілімде жатталып қалыпты. Ата-анамның арқасында менде өте бақытты балалық шақ болды. Ата-анамның тілегін орындауға бар күшімді саламын. Сіздерге мың алғыс.